Ito 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan Ay salidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada umunati tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayam, tawre kasting agtudtudo. Di man iti oras, iti panakaibingay dagiti si magmamano adamdamag lokal. Manipog ka dagiti ulo dagiti damdamag, iti MPSU, ken DSWD, nalpas da iti Kalahi Seeds Cash for Work program babaen iti payout. Iti dumapay nga ulo dagiti damdamag iti Operation Sophia Day 5. Iti buntok team na ipatulod iti AOR para tumulong iti panagsapol kin Sofia. Iti dumapay nga ulo iti damdamag, nag-break iti Mr. Seya ken vitamin A supplementation iti Sagada. Kanay ng panagiti ulo dagiti damdamag, bontok LGU contest the car ng pabilag iti panagtitinulong para iti panagpapigsa iti kabaela iti kabalikasan iti komunidad. Para mo't kadagiti detalye dagiti damdamag iti Bontoc Mountain Province at Mountain Province State University MPSU iti pakikadwa iti Department of Social Welfare and Development DSWD Kalahi Seeds ken dagiti partner nga ahensya ket nalpas na iti Kalahi Seeds Cash for Work program babawen iti culminating activity ken payout anangay iti University Auditorium iti Kalman Agosto 13, 2026. Iti mensahe iti suporta ni MPSU President Dr. Edgar G. Cue iti representaran na tiga Bontoc Campus Administrator Dr. R.L. B. Shaud in pagganatgat na iti nabayag patag dagiti kapadasan ang naala dagiti benepisaryo iti programa kinunana ti income ket mangipaay iti kasapulan ita ngem iti kapadasan ket manglukat iti oportunidad inton bigat. Impakita na mat iti kinapatug iti disiplina, responsibilidad, panagtitinulong, panag-adjust ken panangakom iti responsibilidad anaadal ken napabilag kadagiti kinapasat iti programa. Samantala ni Congressman Maximo E. Dalog Jr., representative ti Lone District ti Mountain Province, anang representaran iti political officer Junicio Wacdisan, impagganatgat na ti kinapatag iti panagtitinulong dagiti ahensya ken institusyon tapno mayasideg dagiti programa iti gobyerno kadagiti benepisaryo. Kinunana iti panagtitinulong tayo ket mangipakita iti mas nasaya at agserbi iti gobyerno no agtrabaho tayo asang sangkamaysa. Nagipaay mo iti mensahe ti suporta ni Miss Jeanette
sayaan SWO3 iti DSWD Kalahisid ken iti Public Employment Service Office PESO iti LGU Bontok Babaon ken Miss Rosaline C. Oyang impagganatgat dati kinapatag ti programa ken ti suporta na ipaay kadagiti benepisaryo. Iti culminating activity na iraman iti inspirational talk panangibingay dagiti benepisaryo iti kapadasan da ken panaka-reflect da panangipaay kadagiti sertipiko ceremonial payout ken community dance. Dahiti programa ket nagtipon kadagiti benepisaryo iti Kalahisis Cash for Work opisyales ti universidad, representante ti DSWD dagiti partner ti gobyerno, estudyante, alumni, faculty ken staff tapno mga markaran iti panakalpas ti programa ken bigbigan dati panagrigat dagiti nakipasat iti panangala iti practical akapadasan na panangpapigsa iti panakipasat iti komunidad ken panangpabileg iti nasayaat nga skills. Kanag iti opisyalis ti universidad nakipasat ket ni Vice President for Academic Affairs Dr. Geraldine L. Madjaco ken Student Services Development Office SSD din Miss Jennifer Roth Tuwason. Iti na dumapay detalye da kiti damdamag. Iti may kalima nga daw iti agtutuloy panagsapol ken uray awan pa iti nasarakan abakas wenno nagdesisyon dagiti barangay padudakas elders ang mangisardong pay lang iti panawan dagiti responders ken volunteers tapno dagiti babae iti komunidad ti mangitaulo iti panagsapol. Itabigat iti aman ni Sofia Akadwa dagiti babae iti komunidad napan iti ground zero iti data lugar agpukaw da ken umawag iti naga ni Sofia iti namnama adeng na dagiti ayab da ken agparang. Kalpasan na dua grupo dagiti babae iti na-deploy tapno ituloy iti panagsapol. Kakadwada ket awit da dagiti kararag ken namnama iti pamilya ken komunidad nga masarak ni Sofia ken tapno dagiti responders ken volunteers ket maitudmat iti tiyempo ang makapag-innana. Iti malam, 5 atim abuklan ti 31 na personal iti napatulot iti ground zero iti panggap da ket iti panang clear ken panang with iti lugar tapno nalawag ang masukimat ti area ken nalabit ket masarakan ti subject. Agtultuloy ti panagsapol abuyogan iti namnama kararag ken panangkaykay sa ti komunidad. Kanayonan pa iti damdamag nang isagawa iti pre-planning iti EOC kasa panagsagana para iti operasyon intundi itatangal daw into pagpatuloy iti panagsapol iti Mapukaw a Sofia Oria. Nadangran sumali iti operasyon dagiti na dumaduma grupo dagiti responders tapno agtultuloy ken mapapigsa iti panagsapol. Agarap 18 personal manipod iti BERT ken PDRRMO kadwada dagiti dua atim manipod iti PMFC ken maysa atim manipod iti RMFB iti makipaset iti operasyon itatangal daw. Iti aming responders ket agtitinulong ken agkoordinar tapno mapalawa ti coverage ti panagsapol ken mampapigsa iti panag-effort iti panang sarak ken Sofia. Agtultuloy iti operasyon Sofia abuyogan iti panagkaykaysa namnama ken kararag ti pamilya ken komunidad.
Iti na tumapay nga detalye na kiti damdamag, iti Bontoc Mountain Province, may sa search team, manipod Bontoc iti na petulod, ijay Malitop, Barangay Balili, Bontoc Mountain Province, iti Agosto 13, tapno tumulong iti palagsapol kans iti 17 anyos ani Sofia Isabela Magalgalit Oya. Resident iti Dumang Sagada anay report anapukaw iti palang Agosto 9, 2026. Nang isayang kati Bontoc team, iti panagsapol iti danom iti upstream, iti Malitop, may sa lugar nga ada iti area of responsibility iti Bontoc. Sakbay iti deployment, nag-report iti team iti Bontoc Emergency Operations Center EOC para i-briefing. Kalpasan na nang nagtipon da iti Bontoc Municipal Capital ato asadyay kat nangaramid iti Barangay Bontoc Ili Ildercan Indigenous Peoples Mandatory Representative IPMR George Louis C. Fakat iti ritual nga awagan iti kaub si Malubuatan. Iti ritual kat aramidan iti Ilder tapno agkid daw iti bagnos ken panaka laknib kan kafunyan wenno apo Diyos kan tapno agkid daw iti tulong manipod iti saan ang makita abanag iti panagsarak iti napukaw a tao ken iti panakasigurado iti kinatalged dagiti responders. Ngamuray iti panagsapol iti terungal daw saan anasarakan ni Sofia. Kalpasan ti operasyon, nagsubli ti team iti Bontoc Municipal Capital ato dito'y inaramid ini fakati kaob iti uminuman uminuman may sa ritual a panakadalos ken panakasalaknib. Siguro iti lokal a tradisyon, dahito a ritual kat aramiden dagiti elders tapno madalosan iti spiritual dagiti responders magkat wenno mapatal na dagiti saan ang makita a espiritu ken makatulong iti panangibsan iti emotional addiction a naisigod iti insidente. Sa pa iti deployment, ti Bontoc EOC, babawan kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Joanna Padaan, kat nakikoordinar iti Sagada EOC may papan iti panakipas iti Bontoc team iti panagsapol. Dahito a koordinasyon kat naangay nga nangabigbig iti advisory iti Sagada may papan iti tungaw iti Agosto 13, 2026. Ti tungaw kat na isa naisayang kat tapno maited iti elders iti tiyempo nga mga ramit iti sabali pa a ritual maited iti tiyempo nga makipagina na dagiti responders ken mapalubusan nga dagiti immediate family ni Sofia ken dagiti napili a babae manipud iti komunidad lang iti mangipatuloy iti panagsapol. Kapoy iti daytoy nalimatahan iti Bontoc team iti operasyon ti bukod da nga area of responsibility ng runa iti Malitop Barangay Balilican upstream iti waterway konektado iti Sagada. Kinuna ni Padaan nga may sa ating manipod ti Bontoc iti may deploy inton bigat Agosto 14. 2026 tapno tumulong kan mga ipapigsay ti agtultuloy a search operation ti Sagada. Ngamsakbay ang mapan agtitipon manen ti itim iti Bontoc Municipal Capital ato para iti kaob si Malubuatan. Agtultuloy ti panagsapol bayat agtitinulong dagiti otoridad ken dagiti kamong iti komunidad iti panang lukat ken panang sarak ken Sofia namnamaenda maisubli si tatalged iti pamilyana. Iti dato mapay detalye dagiti damdamag lokal iti napalabas nga daw iti nirugyan dagiti vaccination team sa iti missiles and rubella supplementation immunization activity ni Mr. Sia ken vitamin A supplementation para kadagiti ubing agdawon iti 6 aging 59 a bulan. Itin mo na nga daw ti programa dagiti barangay iti Southern Zone suyo takong nakagang kinangkilang iti nairaman asadyay kat 84 nga ubing iti nabakunahan ken nakaawat iti vitamin a supplementation.
Dahito iti rugi iti kampanya, iti formal kick-off program kan mga sayang katinton Lunes sa Agosto 17 iti aktibidad kan mga pagalitgat iti panagkaykay sa akin commitment ti komunidad iti panang salaknib iti salon at adagiti ubing kat pananglaban na kadagiti sakit. Babayan iti panang bakuna kadagiti ubing saan laeng masalakniban saan lang masalakniban da iti bukod da asalon at no di kat makatulong damat iti panang pabilag iti herd immunity. May sa proteksyon amang salaktim ni intero a komunidad ng runa kadagiti mas vulnerable a populasyon. Isang agitultuloy tayo iti panang suporta iti daytoy anapateg ang mga salakan biag kampanya awisan tayo dagiti aming nga naganak ken guardians nga iyagda dagiti anak da iti vaccination sites tapno maited kadakwada ti kasapulan a bakuna ken supplementation kay kaysa para iti salon at dagiti ubing. Babaen iti bakuna masalakniban tayo dagiti ubing pamilya tayo ken entero a komunidad para iti salon at napigsa ken natalged asagada para kadagiti sumaruno a kapututan. Iti na dumapay di talinag iti damdamag lokal, iti Bontoc Mountain Province, may sa ating Manipuri Technical Education Skills Development Authority Cordillera Administrative Region TESDACAR, iti na bisita iti Bontoc Local Government Unit iti Agosto 13, 2026 para iti panangperma iti Memorandum of Agreement MOA may papan iti Technical Vocational Education ken Skills Development. Ti delegasyon na kat pinangunahaan ni Acting Regional Director Engineer Glenn N. Murphy, kadwana ti TESDA Mountain Province Provincial Director Felix Berto B. Matuti Jr., Executive Assistant sa Elisa May P. Murphy, Administrative Officer V. Whitney Kerry M. Foklag, kan Senior TASD Specialist Frederick C. Ayungan. Tinungpalda, tinanggap da iti Bontoc Mayor Franklin C. Odsi anang representative iti Bontoc LGU iti panagtipon ken panagperma iti partnership agreement. Babayan iti MOA may pasdak iti partnership iti TESDACAR ken Bontoc LGU para iti panakaypatungpal iti TESDA sa barangay program ken dadto mapay Technical Vocational Education and Training Initiatives. Ti panggap na iti kat partnership kat iti panangyasidog kadag iti resident iti Bontoc Iling Skills training ken pananglukat iti ad-ado oportunidad para iti panagduas iti kabailanda kas may tunos kadag iti kasapulang ti lokal a komunidad. Iti babawan iti kasunduan na mangipaay iti TESDACAR iti technical assistance ken mangipasayangkat iti skills training, competency assessment ken naduma-duma technical vocational services. Ti Bontoc LGU iti sabali abanger ket tumulong iti panang identifikar kadagiti kwalipikado a benepisaryo mangipay kadagiti available resources para kadagiti training initiatives ken mang-promote iti technical vocational education and training iti munisipyo. Sabantala inawis mo ti TESDA team ti Bontoc LGU ti World Cafe of Opportunities. May sayangkat iti Agosto 19, 2026 alas 8 iti bigat iti Governor Mayani Sports Complex. Ti aktibidad ket maipay iti oportunidad para iti panakibingay iti informasyon, employment guidance, networking ken panaki-connect iti naduma-duma oportunidad para kadagiti agsapsapol iti trabaho, career, ken pangabunagan. Iti panagkipirma iti MOA ket mangipabilig pa iti partnership ti TESDA
ken Bontok LGU. Iti panangyasidog kadag iti residente iti nalaka nga ma-access ay skills training, employment opportunities ken dat dumapay at technical vocational services. Babaan iti panagtitinulang iti gobyerno kandag iti partner nga institusyon at adu a oportunidad iti malukat na para iti panagduas ti kabangilan ken pagbigan dagiti umili. Naimbag mananal daw kada kayo amin papagaan kagayam, siyak ni Manu Arapi ang ibingay kadagiti sumagmamano adam damaga ita nga alda ita nga agsapa.